Renungan Harian HKBP Minggu 16 April 2020. Monang di adopan ni debata. Turpuk sadarion pangungkapan bindu 20 sada ayat itu. Teanon ni namonangi ma saluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku. Monang di adopan ni debata. Marsakap do nasa jolma mangalului hamonangan di ngoluna. Molon aeng monang matsay perlu do adong perjuangan. Aka jolma na naeng monang ikon olo do marjuang. Lao songonido taringot do na maperjuakon hapo seaon ikon adong disiplin dohot kepatuhan. Tarumobi ikon okuhonotado yang nguluon dada dang adong persoalan. Alai ikon masuhatado di bagasana ima ragamnya hamaulon dohot sitaonon. Manghiton Yesus ikon rade majalo panulahion diurai, disfitnah, dihianati, dikosomi dohot manaon ragam nina hatsit. Songon Yesus nang mangadopi sasudinay konsep masitaonon alani hasitongan ni barita na ulido dasor laho majalo hatuaon na mamulit. Si Johannes di bagasan pangukapan naon marnida hasangapon ni namonangi jala diapusi na sa ilu-ilu sian matana alani sitaonon na manghiuton Kristus. Ikon botoota jala angkuhonota do paghuwa sa luhut si taonon ni halak Kristen ala ni Kristus gawe dala ni debata doi laho papitahon dohot patubuhon haporseon na mamolin di ita jala mangaleon las ni roha di suatu hasonangan ni dang adong hamonangan yang go sujulu pataridahon perjuangan ni haporseon suang-songonima ngolo niya porseai si taonon dohot parokilon ikon lampasol oton dirina ni dibata jala toktong di bagasan pakirimon di asin ni rohani dibata di bahini kita akan porsea sada kepastian do tinalaho marbarita na uli ikon adong buah serta hamaolon sahat si taonon dohot parokilon alai tak ingot mah dang ditadikon di bata hita hidungan ido ita toktong di tua tibi na mangilason saleleng dilihon doke partikian di ita marjuang mah lahu patupahon na dumenggan somandalata lahu mabarita na uli aka halak na sabar mangadopi si taonon jala toktong manahan ro di ujung aka ido halak na monang diadopan di debata gabe aka ianakon ni debata jala ibana gabe debatana. Amen. Sian buku si jahawan si kenop ari di HKBP buku pajonok kamu matu debata.